Ok, ntawm nuav yog xab thib ib hauv nuav na. Xab thib ib ces qhov nuav yog plaub hoob pw kws puas tab kuv has, muaj plaub hoob pw li nuav yom. Ces qhov nuav yog txaj, piv txwv xwb tsis tau yog tag tag, piv txwv rau lub txaj yog zoo li nuav no xwb yom, ces yog pw li hauv. Plaub hoob pw ib ob peb plaub. Ua chav no chav puas tab kuv has rau mej rau xab thib ob na, muaj peb lub qhov rais no na, ib ob peb lub qhov rais no, qhov no qhov peb muaj noj muaj haus peb rau mov noj. Qhov no dlaav yog yuav luag 4 mev, qhov no na. Yog tias txaus noj ub noj no noj mov hauv tsev, txhob tsis nyuaj nyuaj. Ces qhov no yog peb lub qhov rais, lub qhov rais thib peb yog lub no, tab kuv tsis pab saib kuv tau pawv yog lub no. Ces hoob nab no tab kuv twb thib npai meb lawm. Coj mej saib tias tas kas lus, tas kas lus tas zoo li cas, zoo li no, tas kas lus hoob nab yom. Khwv ntej hauv mej nyam li cas tsis pom tau peb tas kas lus no lam tso kom paub. Ces nuav yog nab npab no tab twb twb saib lawm. Tus ntaiv kws nce rau xab ob mas nyob ntawm nuav muag, tiam sis xab ib no kuv tsis ua yom, tus ntaiv no nce qhov no kom tas, nce qhov no tso saum nkag lub qhov rooj xab thib ob saum nuav yom. Ua puas tab kuv nrog koj qha lawm, xab thib ob saum nws muaj lub qhov ni na yom, koj saib pum sab hauv lub qhov plaub ceg nyob no. Xab thib ob ho yog tus ntaiv tuaj thib ib hauv nuav tuaj mog, tus ntaiv nyob hauv nuav tuaj mog. Ces xab thib ob ces yuav luag tshwm ib yam ceg kaum nuav hab, nyob xab thib ob yom, tus ntaiv hauv nuav tuaj, yuav tuaj qhov no mus tshwm rau sab saum, nws zoo li hov.